Asong 24 sose atum pen pherangke amei kangni pon pon. Chokile Langdongju Paniram Singnar arong along Deva kepangsom ahom mechedet. Assam State Disaster Management Authority atum pen COVID-19 aputhak aron atang puthot ave kerui ponthu. Dongkamukam ahithi along phak-ok kachejor atum aphan phak-ok kachonam arat atum pen ning kangsamsi kachepaklang pon. Deithor LAMPS atum pen akejoi pen sang keron pon. Aru niphai 12 analo porphai 12 ra achitim apor malom Diphu rongsopi along kedo AB Hotel along song 24 sose atum pen pherangke amei ingni pon. Labangso pherangke amei along APHLC ameiphu pen John Ingti Kathar pen karbok pon alamsi alanglitum pen lam klarji pi pon. Labangso pherangke amei along kachetongdun UKSA pen Roton Terang, KRA pen Dharam Teron, KARA pen Dhonsing Ronghang, KFA pen Avinash Ronghang, Lison Rongphar lapen song klem rapet atum pen chetongdun. Song 24 sose atum pen non pu-an ta dovet lang lapen eklaivet si dobom lang. Song 24 non anta eklaivet si dobom lang. Lapen song 24 along kedodunde labangke SAC anvet lang. Lapen song 24 atum kemang chunchetik ke alanglitum, chunchetik ke alanglitum pen chesong ponbomji. Anparta J I Kathar ke inut ami kethirthe amonit ASDC, JACAS anparta HSDC ahut sitame alangli ke jakong kepabop dun abang pusi Lipson pen lamjai pon. Non aphi nelitum chinilo kali, alangli abangke inut ajakong kapabopji aphansi alanglitum ilitum along vangchot. Alangli ke labangso song 24 atum nangchesong ajakong nangpabop aphansi vangchot. Lapuson athak kedamtang apor ASDC atum ajakong ta paboplo, HSDC atum ajakong ta paboplo, JACAS atum ajakong pabop. Alangli inut a-leader pulo pote komane kechok kechok chitu alangli patheng dekang oi, alangli nang-o bup kevang nang akam ave mati. Si non itum dak langlo, advisor pekoklo, alangli advisor chole, alangli komatlo song 24 pavedet, kaningje abang avedet pu alam ke ave, ephong ateng si dothaiblo, lapen kevangji lang ani labangso kachesong chunchetik abangke, lake, lapusi dambom sitame J I Kathar komatlo pulote, J I Kathar lake unstable laso amonit ke nahok ta thirthikthe, aning pherphar phik laso amonit. Halaso apotsi nani inghu hop, nani inghu hop, nani do hop, lapu klem hopsi lapusi pini arni nangvangbomlo. Ha ke, kevangtang non J I Kathar aphurkimo langdam nang pote ha kevangji lang arni penta. Kevangji lang arni penta lapusi alangli kaprek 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 la along nangklembom lapuson athak non song 24 aphanta ilitum ajakong nangpabop tekanglo, rat chari asong, bang jok ra labangso party keseng aphan chekroidun abang ave, bang jok ra kroidun sitame alangli seng bor-idetlo. Non akoi abangke 24 plus atum ali abangsi alanglitum abangke ke-en ponji abangsi bor-ibomlo lasi. Halabangso ali ke-en thipji aphan abangsi alangli abangke song 24 asong abangke Rangsina Sarpo aholong kachingvai ahutsi pavedetlo pu alam abangsi alangli ke nanglitum arat henglo abang mate press meet along halabangso alam, alam klar abang alangli piponlo. Sitame hala abangke ahok kali, nelitum ke pini arni dothiplo. Ruithule thotlo halabangso alam abangke SSIC pura ladak ilitum along avelsa kaprek song do-an abangke labangso song arjap thiplang dothiplang lapen kevangji lang arni la kaprek kaprek asong nangcherapdun atum ta dolang. Dokok ilitum angtan KSA ta non atum Tezpur, Nagaon, NKSA, HKSA, TKSA, pen chinglok penang an atum ilitum ta dolang, Shillong dolang. Hojai dolang. Hojai dolang, Lumding dolang, lason lason kaprek kaprek lapuson asong do-ikpiklang. Lasi hala do-an asong angbong pen abangke ko-an do-an asong abangke SSIC isi asong bodi hala abangke avelo. Kaprek an abangke, hala abangke APHLC no chepa-opdunlo. Lapen kaprek asong abangke ephong atengsi nelitum along aphrang kopi abangke do atengke nanglitum chinilo, halaso atengsi dothiplang, ilitum kachekak lapuson ilitum thangnat lapuson ave. APHLC atum abangke election mate rat chari ali kacho-enji aphansi laso aputhak rat athengno ponbomlo, lapen dambomlo. Ta pini arni jongsi ilitum vaidak pen alam arjutha. Laso aputhak kachesong ko-an angdeng kopisi kelelo ante pu la. Laso question jongsi arjulo pulote alangli along, alanglitum along a-answer masi avelo. Athe ahokpet ke itum song 24 pensi klemponlo. Laso ajoinesi alanglitum along laso answer masi ave alanglitum. Ko-an koson kachesong angdeng ma. Latum vaidak latum along chini. Nang ketanglo lale arjuno. Lalo pula ladak rat athengno masi klang. APHLC pen, la electoral roll aputhak keklem ko-an angdenglo lale arjuno bang. Ahin pen abangke kechengsi pen sitame nelitum ke political asong along, bai asong along kachepa-okdunde lapen ke kedamtang tame itum press meet pilo. Karbi Rong Asar Amei pen Kra ahin pen abangke majok party along ta support pe lapen ke APHLC along ta nelitum arpu ta dunde lapen ke Karbi Rong Asar Amei atum ke arpu dunde. Lapen thu non kedobom itum rat apharman electoral roll lapen Traditional Village Council aphuthak itum Karbi Rong Asar Amei pen non putame 24 plus hoi pen keklem pon damsi klem rapet dampom rapet lang lapen APHLC along abangke nelitum along nangdun laplo puke. Nelitum along abangke thang dak kachitok ta ave, lapen ke kedun ta ave, lapen kevangji lang sitame Karbi Rong Asar Amei hoi pen abangke political asong along pen ke chipa-ok-e. Mane jongjong kedun la belek alam. Sita asong hoi pen abangke dunde pu nelitum aphrang ta press meet pi-etlo, lapen ke alang mane APHLC atum rat aphan pamanghuji pura, matangte la rat kemang electoral roll pen la Traditional Village Council aphuthak along nangpamanghuji pusi jongjong ale aphansi lang ale chen thai pamene sitame nelitum Karbi Rong Asar Amei atum ke lason pamanghubom lang rat aphan pulote kali pen kalang kebok ta pulote mo alanglitum aphan mo rong kevang tame alangtum siksak dak pusi nelitum ke jasemet pet pen alangtum aphan bokji. Lapen kevangji lang ta lason athak abangke Karbi Rong Asar Amei atum aphan ke non le pinchong vang ale hor kasen pen keseng amahang pathek penak tumi tumi dik pele kasen keseng kali. Lasi nelitum Karbi Rong Asar Amei pen ke kevangji lang sitame lake non political organization do lapen ke la 24 plus along abangke rat apharman kachesong labangke nelitum mesen lapen ke latum political asong kali pusi nelitum non puta cherapdunbom lapen ke khei apharman nelitum longri apharman jutang apharman nelitum kaike tame kengkam chejordunji. Lason athak kepamanghu abangphu atum pulote amethang si labangke pachobailo, pachobai vai dak pen pachini pon. Lakha 25 Nilip MAC constituency arlo pon angkang Langdongju Paniram Singnar arong along kedamtang arni phai 11 arni adap porphai baji 10 ra achitim apor malom Deva kepangsom ahem mechodet. Paniram Singnar arong amekar Robinson Singnar pen pherangke atum aphan kepachinidun ateng ke arnivang ason thakthak si Deva achet ur pen simi thordekanglo lapen alanglitum minute 10 aphan alanglitum an kecho aphan chevanglo. Puthot minute 10 aphi alanglitum chetheklong ateng ke laso Deva ahem me kethur asonsi alanglitum theklonglo. Rat thurpak pen alanglitum me kepametdunsi aphan bor-idunlo. Bonsitame alanglitum laso me pametdun-edetlo. Tuliram Singnar rong asar pen pherangke atum aphan kepachinidun ateng putangte laso Deva kepangsom labang ke ton 16 atum arat atum chetusi laso Deva alanglitum elongvet pangsomponlo. Voiphit sitame non abang ke laso Deva angton pensi me chopipondetlo. Laso Deva along pangrumpet pen lakh 3 mate lakh 4 susi a-Deva doji pusi alanglitum pen chethanpon lapen ningripon ringti. Atumi apor tarik 11 arni porphai 10 ra chitim apor along dak Chokihola Langdongju Paniram Singnar arong dak nelitum kaike choklem chodam lapen nelitum arong along labangso Deva aphi kevakbom nelitum kadokave don 16 ne do, adon tin ta doreplo. Labangso a-Deva choklem pensi nelitum labangso arong along nelitum kachepareng-ilo. Lasi atumi apor abang ke nelitum dak klemdet pen aphi ladak Deva aphik mate aplang kepakreng adim along laso hem along kopi koson pen ne nelitum kopai langno pen nelitum malomso apor me thordekang pen nelitum puthot hem chedamsi an jorpan kechodamji apharman nelitum hem chedamlo. Labangso aphi minute 10 15 apor along labangso ahem me cho-ikdetlo. Apotsi nelitum ta manghu haklo, kopi koson pensi kai ke lason cheman me. Seta pini arni apor ason abang lason nangchemandet ma, nelitum ta chechinidetlo. Tebon seta nelitum labangso agom kachelong pen nelitum kadokave vanglo, labangso ahem rap un-edetlo. Nelitum kanangchelidun ahut ke labangso rubber kecho ketang ke-iklo. Voiphit sitame nelitum kadokave cherap pensi lang pini chordun pen asap buke pakliplo. Lasi labangso ke pilo labangso ame kecho along nelitum kadokave akelos mate akanahok abang ke lakh 3 4 atangka apharman ke laso ahem along choponrapdetlo. Lasi non nelitum kadokave ningduk, nelitum lapensi kachepareng, non kheti aporlo, choklem chodam aporlo, sok kheti aso choklem apharman aphan nelitum non May last labangso rubber jordamsi Netum kheti bati choklemji apharman netum chingvailo. Tebon sitame kopi kopai langno ne labangso ahormu me nangchopidetlo. Amatsi netum abang ke kesung dokoklo, ningduklo. Lasi kadokave kethe keding atum aphan sitame netum ningduk chepaklang alamthe ke lalo. Netum puthot labangso ahem kekim thuji aphan smoke house pu la rubber devak aphik kepakreng ahem apharman aphan netum non keklem thuji aphan netum akesung dokoklo. Lasi kethe keding atum lapen Karbi Anglong kechari abangphu atum, CM do, MP do, lapen local MAC do, lapen rubber board atum sitame labangso apharman along pine isonbak nangrappon asonte pusi netum rat pen hoi abang ke isi ningduk chepaklang pen isi choningrilo. Netum akaprek menmen netum labangso keklem thu thekji aphan netum akesung do. Netum akaprek pen netum thang atovar ave, sakuri bakuri ave. Sitame netum kheti pen chot sitame isi arnam hirjume, rat hirjume pen netum klemponlo. Labangsi laso abangso adevak pensi netum choklembom. Ningkan kangthim kangthim sitame lapusi netum klembomsi netum aningkan kepaparlo. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency parlopon angkang Aru niphai 12 Deithor LAMPS atum pen akejoi pen sang keronpon. Labangso sang keronpon along kachetongdun arat atum pen sitame COVID protocols, social distancing lapen angho anokan along sitame pe mate mask chiphunpon renti. Duarbagori LAMPS akonchunbang Prodip Killing pen pherangke aphan pachinidun ateng pulotangte alanglitum aphan sorkar pen kepikatpon ateng pensi alanglitum saidengponbomlo lapen sangta ronponbomlo. Lapen kevangsilang arni sitame sorkar pen kepikatpon ateng pensi alanglitum saidengponsi sangta ronponbom pusi pherangke aphan alang pen pachinidun. Hanboka pen Karbi Longri Abirta, Robinson Killing. Pini kipi abangke PMGKAY. Laso asangsi pilo additional pu ta pulo. PMGKAY pu asang lo. Keron. Oh, keron, keron. Netum kebak ke laso additional asang. Lasi kadokave anta social distance do nangji. Lapen aron pen pon nangpo, aron pensi en nangpo, aron pensi klempon nangpo. Tamane nelitum ahin pen laso abangke kadokave rat aphan ta choningrilo, jate jen akemesen keklempon pen itum rat aphan kepachun pameji aphan kesorsa morsa avepin ning samjin pensi additional asang pu abang nelitum ta quantity di la-an ining ta ave. Lapensi nelitum ta parapoikhot ke kapachetangji aphan ke nelitum ta bor-iponlo. Neli Deithor LAMPS chairman ahin pen ke kadokave arat solangdo arat along ta neli ke la-ansi pangdak thekchotlo. Assam State angkang along COVID-19 avur kejumput ajok Assam State Disaster Management Authority, ASDMA atum pen puthot aron kelarponthu. Aru niphai 13 pen Assam angkangpi hithi khulat kedo-an sitame analo porphai baji 1 pen kangkirlapji aphan kapinkhatpon. Govt lapen private school, college, university kedo-an sitame ni 15 aphan kanghappon. Govt lapen private office asaikam ahem along ta ni 15 aphan kanghappon. Bonsitame officers atum kenangsot akam do le putangte alanglitum methang asai hem along chedam longji. Govt lapen private ahem konglong along an sitame phan 30 ansi thapon longchotji. Hithi irui pen kecho ahithi ni 15 aphan kanghappon. Auto rickshaw taxi along sitame aphi banghini anpar pen chethap longle. Lapen motorcycle mate bike along sitame inutvetsi chethapon longchotji. Aru niphai 13 arni porphai baji 2 apor pen kenangsot akam ave le putangte hong kebar pedetji aphan alanglitum pen pachini, kali putangte sodak pen akangsai dengponsi pusta alanglitum pen pangdakponthu. Komkam ahithi along pen rat atum pen pha-ok kachenangpon aning kangsamsi chepaklangpon riti. Kedamtang ningkan isi angbong pen pha-ok ador kebat 200 pen 300 an letanglo. Puvoiphit sitame laso pha-ok kachenangpon lin ateng pen longpon. Kedukdet atum anong kechodun chot atum pha-ok chui pulotangte ador keso pha-ok si chonangponji. Bonsitame ador keso chot ta kalilang, kenam aling ateng pen longponpelang. Aphak-ok chonamdet aphi sitame hem chipal pen pala chilinponlo putangte ilin adim alanglitum ilin chelongponpe. Tangte laso aputhak Dongkamukam Town Committee atum pen thangnat akangsai dengponpelo ma? Lapen lason phak-ok kechejor amen pen rat atum aphan kechongthui atum aphan Dongkamukam Town Committee atum pen langdinpo ma pusi rat atum pen chethanpon rinti. La-an ador asu tangdet ta ako chopapdun lang bo ko. Mo jori re, jori, thong jori ang tu.